Iya baik, kali ini dengarkan dulu satu kita duet bersama Irfan. Ya nanti teman-temannya bisa lihat di channel Audion Mix atau Citra Doni. Jangan lupa subscribe-nya. Sebelumnya terima kasih. Oke, kali ini satu kita dengan judul Siti Rohana. Oi nona mga kamari, siya na nona cari, nona nan manis siang ponamo, kok lai kuliah denai batanyo, nona nan manis siang ponamo, kok lai kuliah denai batanyo. Cantik di udah siang boko, usah dipanggil ambo si nona, ambo nan bukan anak rancino, panggilkan saja Siti Rohana, ambo nan bukan anak rancino, panggilkan saja Siti Rohana. Cua di buenyo, inyorang awa dan sang kocino. Galai batanya, salah sangka itu biasa. Gara-gara salah menyangka, pandang pertama menjadi cinta. Biarang awak biarang cino, hatilah kanai kawa ajuo. Biarang awak biarang cino, hatilah kanai kawa ajuo. Imut. Baik, selamat berbahagia kami ucapkan kepada saudara Melisa dan Ibrahim. Semoga menjadi keluarga yang sakinah, mawaddah warohmah, dan diberkati keturunan soleh dan solehah nantinya. Amin amin ya rabbal alamin. Nona mga kamari, siya na nona cari, nona nan manis siya ponamo, kok lai kuliah denai batanyo, nona nan manis siya ponamo, kok lai kuliah denai batanyo. Cantik di udah siang boko, usah dipanggil ambo si nona, ambo nan bukan anak rancino, panggilkan saja Siti Rohana, ambo nan bukan anak rancino, panggilkan saja Siti Rohana. Cua di buenyo, inyorang awa dan sang kocino. Galai batanya, salah sangka itu biasa. Gara-gara salah menyangka, pandang pertama menjadi cinta. Biarang awak biarang cino, hatilah kanai kawa ajuo. Biarang awak biarang cino, hatilah kanai kawa ajuo. Iya, satu kita duet berlalu bersama Irfan.